Kasihan, guys. Gerang sakti, guys. Iyâ. Kor pètodhu dâpa', guys. Mè' kon ma' kaya, guys. Bâdâ arep, guys. Nah. Ya, nyisir, Pak. PMK ini nakal kejam, Bu. Lah, saran sè orèng bercinta, guys, sakit, guys, sakitnya aku di sini, guys. Ya, keren gedheng, ah. Jadi, main apa ngambil? Kayak ngelekit, cuman. Andin siapa masaknya? Hah? Andin siapa? Apa? Tak mau tajun. Saya dari sakit, nak. Kuping, guys, ya, kuping capek. Beri energi nunggu. Energi. Iya. Apa, Ji? Buka, Mas. Teh hijau, ya. Mata, guys. Ya, tadi, kali ini tadi, ya. Jogo ini, kan. Apa? Iya. Si 1000. Matu. Matu, ya. Pagi sore, guys. Tadi, guys. Lima. Oh. Ini artisnya, teman-teman. Ngaret Dracula sedih udah tegas. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Cè' patèna. Tuh, kore bahat terros, Bah. Nah. Napa? Oh, nèka. Oh, nèka. Seperti nèka, Bang. Tiga lè semprot dulu. Kan bisa ketemu. Oke. Hah? Terro kalapa karèyongan? Nah, ya, macam-macam karèyongan. Karèyongan karena kesejahteraan, boleh. Kembali ke pengaturan awal. Tiga, Mak. Masa kan gula? Kan gula. Oh, iya. Dracula sakti. Aduh. Bos. Kan dengan mau mulai gimana? Ya, jangan usah. Maju ka Karèyongan. Arapa kèna jhâ' ghun ka Karèyongan, ya, Inwa? Apa ngètèng? Bocah ngejek. Ta' sesuai so cacana Karèyongan. Langsung anu. Hah? Bukan tidak sesuai. Dâ' remma. Soalnya kayak penyakit PMK ini menempel ke bajunya orang, gitu. Kan ghellâ', anu. Itu saya pribadi di kandang saya harus ditutup. Kalau pulang dari sini ditutup, bapaknya tidak boleh masuk. Aku entar kok. Can Karèyongan ghun sè ta' capo'. Iyâ, malah ta' capo' boleh, mon masuk aja capo'. Bapak kudu entar. Bapaknya tidak boleh masuk. Kandang ditutup. Nyaman lah. Dingin banget. Perawatnya. Susah, guys, perawatnya, guys. Makanya Karèyongan lah capo', guys. Wuih. Susah, guys. Sabar. Berapa hari sih capo' dah, Mas? Setengah bulan. Setengah bulan. Paling ada, ada lah. Setengah bulan. Berarti dari sebelum kerrap, Mas? Oke. Mari kerrap Sampang saya capo', mungkin itu nanya kerrap. Terus, oh, lestarian kelam kulpu. Oh, bâdâ napa sè dâ' adâ'? Keddhung napa'an kabbhi sè bâgi. Ada semanti, Pak. Enten. Enten. Coba ki sekali-sekali tau ini. Oke. Angin apa? Iya, angin. Tapi mulai itu paling masak ya. Enggak, kalau sekalian, gitu, kalau sekalian. Nih, semangat, guys. Buat Dragula Sakti. Semangat, tetap, tetap. Oke, itu proses. Aduh. Nah. Mon ghâddhâng kabbhi bârâmpa, Mas? Bi' sapikop. Ma' bi' sapikop, Mas. Ghâddhâng sapikop, Mas. Aduh. Mon obat kor ngoca' orèng mellèyaghi, Mas. Korban pètodhu, guys. Ini Dragula Sakti itu, aduh, bisa dikatakan parah ya. Parah, guys. Kèng sè luar, Kak, sè ghun sè anu, Mas. Sè jhilân sè loka dene. Loka kabbhi, Mas. Loka kabbhi. Kèng ghun la ollè pendhânan. Kita ke sapinya, guys. Karèyongan. Kasihan, kasihan. Hah? Kasihan sama yang ownernya Dragula Sakti, Pak Haji Maris. Nggak ada rumah. Iya, anu, apa? Kembali ke pengaturan awal lagi. Terus boleh kan, aku nambah telur aku. Tapi jangan khawatir, aku baru. Insya Allah beres. Insya Allah sembuh PMK, tapi itu waktu yang, itu proses yang lama. Konco' semprot malolo. Sè dimma, Mas? Kejam dâ' remma, Mas. Kembung kan. Apa sih ngakan? Iya, nih, bawan. Orang sing ngakan lagi cit, beli pasar, pasar. Ngabuh nganjiang. Mulai coba luar badan. Itu. Tako' matè dinna', bukan siapa. Anu. Hah? Tako' matè dinna'. Njuk masuk ngisor. Lah, ngisor, Mas. Pemasok. Di bendona. Bârâ kok sè bârâ mon, Wang. Di bârâ cuma la kejang la nyaban tong dua. Patèdung dâ' iyâ la. Iyâ la kentang la jeneng. Paling nyaman lè kok. Iyâ, juga di sini kok anginan, kok. Enggak, dia dengan menyerang. Tetap semangat. Berperang. Dragula Sakti. Mon ghun sèkeddhân, guys. Tos sèket kan, guys. Hah? Mon ghun sèkeddhân di tello'an tos sèket. Mon ghun sèkeddhân. Emang luar biasa, ya. Mon lako ka Malaysia, guys, ambu aon-taon, guys. Tapi yang ngoyo pendek, guys. Iya. Nah. Iya. Masuk, cuma itu luar, sampai desa. Mèra-mèra, anu, sè, Mas. Dua tangar sapè. Bilâ orèng telepon ko' la, Kak. Adhu, sapè ko' cera' matè, ko' kejjhâng dia. Enjâ'. Iyâ, ko' cuma harus. Kejjhâng kan? Jadi keluar. Jadi katè mana, Kak? Keluar lagi. Keluar, ngomong apa, Mirni? Ya, di depan.